Guti gintu kithuku ta kunenkanira into ugu kienyeji. Kupeana tu. Ni nkumenya tio turi Amiru turi very generous. Into itagwa irio gwetu itina thina, ugacoka gwakwa ugekara nthi mbere unkethia wina gikombe gia chai. Ugekura na matuma bau ngagukinda. Na indi mugacha gwikura nyungu riko, nkubecha nteto mono kenda ebe ankunenkera. Ini antu ma Miru, tuti thina ya irio, tunapatianaga kila kitu. Indi tutigace kurita, twambiriria kunenkanira power yetu iria twi nayo. Kuri bantu turari na anene ntuku ingi makambira, Nithi nie kura cia Nithi iti ntare, kura cia Tharaka Nithi iti ntare, gutuikaga guti muntu ucinda. Kuu ni munenkerete power mingi mono. Kana ti butuga uu? Kibaki ni Nithi yamucivire. Nithi ndi yagitire atia? Yamucivire. Indi gutiumba gutuika kura cia Nithi, kura cia Meru, kura cia Embu, iria itagwa Mount Kenya East, na in particular kura cia Central Kenya, iria iri 10 counties, kwambiria Meru kuthii Nakuru, ati tukanenkera ruu kienyeji. Thaa ino tuthiite India transition. Maria mathiite transition ni kuuga atiri, Uhuru Kenyatta ni augite wega na katiba ni ikuuga ati cioka ku ringi. Tibu tiraugire? Kwou no nginya kwina na president mpya. Na tutikuuga nu ukethirwa ari ku nontu macha tukamathikiriria na tukathurwa rugaturiria sera imbega mono. Indi runtana nontu ntikwataga kuri muntu urungiise gukuri. Nachutha wega ntikwona muntu urungi wa kuuma Meru, wa kuuma Tharaka Nithi, wa kuuma Embu, wa Kirinyaga ntimwiguite, ntiguite wa Murang'a, Mwairi urambira akarungama iguru na kiama kia ng'ombe, ntiguite Kiambu, ntiguite Nyeri, ntiguite Laikipia, ntiguite bantu betagwa Nakuru, na bantu betagwa Nyandarua, guti we mbiguite. Kura ini cionthe ni bakubi kura milioni 7. Na guti muntu ukeruka kura thiini wa Kenya, tiga arungi ari wenka ati na kura cia kaunti ni 10 nakwira. Ana gatuba kabururia matu akinya nthi ringi. Kuu nitio tugwete ntumbi. Indi runtana kura ni cionthe, tuthi tunenkanira guti gintu tukuria. Yaani wikarite muntu ukaruka na njira, wachurwa ni muntu murume uguo na mbere ya gukiriria kanyua gakura gambucha twinuke. Ana atikambite niwe ng'oka muria tuthie. Atia? Koguo turaugire no nginya twikare nthi, turi kaunti inu 10 twibange turie what is in it for us. Ni tukwereanwa? Tuge uu nuge nukwenda twambe twibange mbere tuge tuye twibange, tukwire turia twina cio, na nitwenda gwikira kiondoni kimwe, indi we nutunenkera ki? Kana ti bu baba? Ni mbiuga kwina iti mingi mono inau iguru. Na te kuri mene tuyo na twingi twiga, aka maria mangi magiciara tuyo tuciaraga tuticiaraga, kana tuciaraga arume maina ciiri, mau mangi maina ithatu. Kana ati antu metu? Ana aka metu. Kwou ni tukwenda for real. Mbere ya turia ng'we ni kuthiite na ni ku twathie turie ni mbi tukunengerwa tuyo. Tigwe gituika tuyo ni tuyo tugatwika nika tucinikicaga antu kuthie tuki nacio. Kura ni riu tukuma kucinikiriria antu twathie ku. Kwa hivyo, kwambiriria mweri uu, we want to have a conversation. We want a conversation ni atia? Na ni twenda twambiria na Amiru, Tharaka Nithi na Embu. Maria makiumba guticincia, sisi tunataka kujipanga kwanza. Mareta thina na kiama tucokere kiria gietu gia tene. Nontu ni tukwenda turia ni mbi tukugwata. Ti kila wakati ni kusindikisha, kila kitu ni kusindikisha. Nontu ni kumenya indi no iria twitaga transitional politics. Ciari ku 2002. Ni muririkanaga? Ana au mbere mbere ciari ku ringi 2030. Riu thaa ino after 10 years again kwina transitional politics. Nontu uria uri ku twina automatically twicite akathie, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, anaigua no amwithie tiga tukumenya. Ntikwataga ngitikira kwinuka ta Kibaki atinda kurithia ng'ombe nontu Kibaki ni mukurangu. Unu mwangi athikora ri area tu no nginya turia nake akaigua aba nontu ingi no endaga ambassador, no enda gintu kingi. Nontu ugecha kwenda uthina. Ugacha kwenda uthina. Nthaka yaku nirikie cukuru mapema, na ti nkuru, riu umikare, ikara ya nyomba ukagia mbembe. Igagukinya ta nkuru, I mean, ta nyamu itagwa mbunda irathura. Ningura bu nkuga? Ona na mwalimu akiritaya ari wa miaka 40, mwalimu? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni athiite. Ningura bu nkuga? Kuthii nethiitene akwinuka nontu katiba niuga 10 years unaenda nyumbani. Sawa sawa? No, lakini tena kuri indi akathia nuka tumukunike muromo. Akethirwa waku tu. Na thaa ino nituuga niwe munene wa Mount Kenya. Nginya riria akakinya bantu riu auge nguma, indi akiumagara ri, tugatigwa atia? Tuko pamoja? We unjuthagani ugu, indi ni mukuuga buria nauga. Haya, riu twinani rwimbo, twinani rwimbo, riu twinani rwimbo, riu.